Цаген пишк. Ший цӀагӀа пишк йоаллаш хиннав Цаген. Дикка пишк вӀаштӀехьа а яьнна, ниӀ йоаллаш из воаллача хана, цигача тӀанийсвеннача цхьан саго аьннад: «Ва Цаген, наха ниӀ малхбоале хургйолаш ма йоаллар из пишк, Ӏа-м юхамаччахьа ма яьккхай из». Из еррига пишк юха а яь, из юха йотта волавеннав Цаген. Ӏаькъа Ӏо тӀа а йилла, из йисте воаллача хана, вена хьаэттав цхьаькха цхьа саг. Цо пишк ниӀ харцахьа еллалга лаьрхӀад. Цо аьннача оагӀорахьа ниӀ а ела, Цаген воаллача хана, цхьаькха нийсвеннав. Из харцахьа еллай аьнна дӀавахав. Кхы из ниӀ йоха оагӀув боацаш, дӀаараваьнна, массанена товтовчахьа дӀаерза езаш хургйолаш, ший ворда тӀа пишк е эттав Цаген.